yaꞈ k'o hk'o, hteˇ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ ngaˬ awˬ pon g'a nuˇ jaˇ. Ngaˬ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'o hk'o, naˆ hoꞈ jaˇ-oˬ ngaˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ ceh tiˉ k'ai g'a tuˬ le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ bon g'a vaˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ htaꞈ ponˬ ve k'o, ngaˬ awˬ pon awˬ nu ve G'uiˬsha maˇ cawˬ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh lo chehˇ laˇ sheˍ. Beˬ ve lo ve pa taw, co ha maˇ shonˇ gaˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ. Ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha heuˬ leh g'a nuˇ jaˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ leh hk'a gaˇ ngaˬ k'ai g'a tuˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve laˇ shehˍ, ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ, G'uiˬsha-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ bon g'a vaˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ htaꞈ ponˬ ve k'o, ngaˬ awˬ pon awˬ nu ve G'uiˬsha maˇ cawˬ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh lo chehˇ laˇ sheˍ. Beˬ ve lo ve pa taw, co ha maˇ shonˇ gaˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ. Ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha heuˬ leh g'a nuˇ jaˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ leh hk'a gaˇ ngaˬ k'ai g'a tuˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve laˇ shehˍ, ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ. Ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha heuˬ leh g'a nuˇ jaˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ leh hk'a gaˇ ngaˬ k'ai g'a tuˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve laˇ shehˍ, ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ, G'uiˬsha-oˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve maˇ cawˬ. Co co hk'a htaꞈ kaꞈ yiˍ chehˇ ve, Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'aˉ k'ai htawˇ, G'uiˬsha haꞈ ve maˇ pa mehˍ. Teˇ yanˇ le haꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ-oˬ, co co nawˬ htaꞈ chehˇ haꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'e le ve haꞈ ve chaw, chaw yaˇ bon nyi g'a maˇ cawˬ. A shaꞈ htawˇ taˇ leh nawˬ haꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve yawˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Daꞈ ve k'aꞈ ca kuiˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ laˇ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le le, teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ shuˉ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve maˇ cawˬ. Co co hk'aˬ htaˆ kaꞈ yiˇ chehˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa k'ai htawˇ, G'uiˬsha haꞈ ve maˇ pa mehˍ. Teˇ yanˇ le haꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve yawˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Daꞈ ve k'aꞈ ca kuiˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ laˇ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le le, teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ shuˉ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve yawˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Daꞈ ve k'aꞈ ca kuiˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ laˇ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le le, teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ shuˉ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha. Teˇ nyi le nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ yaꞈ k'aw, laꞈ mehˍ laꞈ shaˍ beˬ tuˬ lawˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ, shu aꞈ kehˬ nawˬ peuˬ daꞈ chehˇ laˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve, daꞈ ve shaˍ hkiˬ shu po awˬ g'euˆ hk'e hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve shu po henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. Bon lawˬ chi aꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nawˬ hto piˇ. shu k'o awˬ g'euˆ hk'e hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve shu pon henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. Bon lawˬ chi aꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nawˬ hto piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, co ha yaˇ awˉ tawˆ chehˇ ve htaꞈ nawˬ taˇ leuˉ piˇ, nawˬ co caˇ k'ai sheˍ. G'uˇ suhˍ lo chi nyi taˍ leh, laꞈ sheh chi awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma taˍ leh, g'a nuˇ ve chaw htaꞈ nawˬ hpaˍ piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, co ha yaˇ k'awꞈ tawˆ chehˇ ve htaꞈ nawˬ taˇ leuˉ piˇ, nawˬ co caˇ k'ai sheˍ. G'uˇ suhˍ lo chi nyi taˍ leh, laꞈ sheh chi awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma taˍ leh, g'a nuˇ ve chaw htaꞈ nawˬ ga piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Hpaˍ-oˬ, chi shaˍ chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ htawˇ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha yawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hpaˍ laˬ ve teˇ shawˉ ngaˬ hui g'a henˇ taˉ peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ sheˍ laˇ. G'uiˬsha lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ laˇ pa laˇ chehˇ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ leh, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh jiˆ k'awꞈ la tuˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ puiˉ tuˬ, yawˇ htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ, yawˇ htaꞈ g'aˇ va puiˉ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ na ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve awˬ lawn 26 lawn teˇ lawn lehˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ cuˇ leh uiˍ la ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu g'aw tuˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka nehˉ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ htaˇ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve chaw hui lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, lawˇ nyi ve teˇ ceuˬ htaꞈ hkanˍ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, co tiꞈ ha tiꞈ shi uˉ tcuhˍ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ yoˬ. Shi uˉ tcuhˍ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Martin Luther k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ taˉ ve tawˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ hk'oˆ lo ngaˆ hpui maˇ g'a te tuˬ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ. Ngaˆ maˇ g'a poˬ k'ai tuˬ htaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ maˇ g'a hkanˍ tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˍ k'ai tuˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le te g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Neˇ haiˬ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ te luˬ te sheˆ tuˬ awˬ pon yawˇ beˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh venˇbaˆ te tuˬ awˬ tan, nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma daꞈ la kehˬ la tuˬ gu te laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ daꞈ chehˇ htaˇ, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ maˇ k'oˆ, neˇ haiˬ beˬ ve hkawˇ htaꞈ na tuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le leuˆ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve lehˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˆ yuˬ leh te tawˆ la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ te tuˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ g'a hkanˍ ve k'o, nawˬ daꞈ ve chaw tehꞈ shu k'oˆ maˇ hpehꞈ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ, beˬ laˇ lawˇ laˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ te htaˇ, nawˬ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ maˇ yeˬ tuˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ g'a hkanˍ sheˍ ve k'o, nawˬ ka tiꞈ hk'aˬ hk'e ceh yeˬ ve htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Hkanˍ g'aˇ htaˇ, ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ jaw sheˍ law k'o, nawˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ ngaˬ hui shiˍ maˇ hpehꞈ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ chehˇ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ nawˬ hkanˍ g'aˇ ve teˇ pawˆ le le, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˉ leh shuˍ daꞈ la chehˇ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ ve chaw lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ shi uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh ngaˬ hui shiˍ ve k'o, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon leuˉ leh cawˬ maˇ la tuˬ yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 2, kaˉ nehˉ 11 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Neˇ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu hk'aw neˇ haiˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh kanˉ te ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, neˇ haiˬ yehˇ ve awˬ hk'aˇ awˇ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai-a veuˬ. Neˇ haiˬ lehˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ k'o, sheˉ lai ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ g'aꞈ ca leh, heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htawˇ caˇ gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ neˇ haiˬ shiˍ ve pa taw, Iˉsheˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ heˍ yuˬ beˬ yuˬ leh, awˬ leh meuˇ paˍ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kanˉ maˇ te sheˍ g'uˇ suhˍ, heh puiˉ hk'aw lo 40 nyi chehˇ leh awˬ meuꞈ la ve htaꞈ neˇ haiˬ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˇ haiˬ heˍ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ leh sheˉ lai ve nyi ma cawˬ chehˇ le. Hpu shi mawˇ jeˬ laˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ htaꞈ laˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw g'aꞈ ca chehˇ ve nawˬ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ lehˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ dawˇ leh nyi ma pfuhˇ leh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh heˍ yuˬ beˬ yuˬ laˇ puiˉ ve yoˬ. Liꞈ hpu Maˍkuˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 7, kaˉ nehˉ 21 te leh 22 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve htaꞈ dawˇ ve, guiˇ yaꞈ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, awˬ haiˬ htaꞈ te ve, shu htaꞈ heˍ ve, te poˬ te leuˉ ve, hkawehˉ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve, maˇ dawˇ nyi puiˉ ve chi teˇ hpaˍ yoˬ. Haiˬ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ hk'aw hpawˇ lo tawˆ la leh chaw yaˇ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, haiˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ te tawˆ la ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui g'a gu pa ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ yehˇ ve awˬ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ maˇ g'a ve maˇ heˆ k'o, yonˍ yaꞈ k'ai tuˬ te ve htaꞈ yehˇ leh neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve lehˬ, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ haiˬ Eˇvaꞈ htaꞈ beˬ leh k'oˆ piˇ ve tawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi sheˍ. Nawˬ caˇ k'o, G'uiˬsha hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh heˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yonˍ maˇ g'a ve pa taw, yonˍ yaꞈ ve htaꞈ pa taw paˍ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ha k'aˉ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ yonˍ yaꞈ chehˇ-aw laˇ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka nehˉ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo haiˬ ve leh maˇ yonˍ puiˉ ve nyi ma maˇ g'a cawˬ tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Chi hk'e ve nyi ma lehˬ, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ puiˉ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ maˇ g'a ve dawˇ yaꞈ ve nyi ma cawˬ laˇ ve teˇ hkui, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw keu laˇ leh, ngaˬ hui yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ heˍ piˇ jaw. Yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ k'oˆ leh yaw ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ shiˍ maˇ g'a, na maˇ g'a ve htawˇ, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ lehˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi leh co co taiˍ taiˍ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa leh yeˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, heˍ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve hk'e, heˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw leh, heˍ yuˬ beˬ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ 44 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ awˬ hk'aw lo yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le lehˬ, heˍ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te leh, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hkawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ laˇ puiˉ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi sheˍ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Caˇ k'o nawˬ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ maˇ suh taˍ. Nawˬ caˇ k'o, daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ neˇ haiˬ heˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw piˇ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ ciˍ yaꞈ laˇ taˍ. Nawˬ te yaꞈ peuˬ kaꞈ, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ k'o G'uiˬsha hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ keh-aw, haˆ te tehꞈ k'oˆ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ puiˉ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ yaˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, te laˬ meuˍ te laˬ jaw ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, heˍ yuˬ beˬ yuˬ leh te k'ai tcuh chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui te cawˇ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ nyi tuˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo, awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ yehˇ ve awˬ hk'aˇ awˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a na yuˬ tuˬ, heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve kanˉ htaꞈ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ tehꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma te ve htaꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw nawˬ g'a kaˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ shawˉ naꞈ g'a kaˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a kaˇ ve hk'e nawˬ maˇ na yuˬ ve law k'o, oˇ ve lehˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ tuˬ te laˇ chehˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ lehˬ a sho-eˬ htaˇ kaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi htaꞈ te leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ, yawˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai tuˬ, te luˬ tuˬ g'aˇ hteꞈ beˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai-a. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai shaˍ. Neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ ve awˉ lawˉ teˇ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw Yeˍsuˆ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi sheˍ. Yawˇ lehˬ kawˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ beˬ ve hkawˇ htaꞈ na ve maˇ heˆ awˬ. Hpo-e ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ. Yawˇ lehˬ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve maˇ heˆ. Neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve htaꞈ na yuˬ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ htawˇ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, yawˇ venˇbaˆ maˇ te. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ daꞈ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ lehˬ, neˇ haiˬ yehˇ leh beˬ laˇ chehˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nawˬ g'a shiˍ leh g'a gu faˍ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehˬ shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ca caw nyi toˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ lehˬ nawˬ htaꞈ te luˬ tuˬ cheꞈ caˇ tuˬ awˬ pon, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ maˇ jehˇ jehˇ te leh, g'aˇ hteꞈ kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'aˬ ve teˇ yanˇ le, hk'aˬ ve teˇ kaˬ le, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ laˇ, maˇ heˆ leh awˬ moˍ awˬ cuˇ teˇ geh hkawꞈ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ laˇ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ yanˇ le le teˇ hkui le le shaˍ tiꞈ te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 26 te leh 27 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tawˇ htaꞈ taˇ yaw. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ hteˇ lehˬ nyi peu-oˆ. Nawˬ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, Daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ jaw k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ toˇ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh nyi taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ yawˇ te chehˇ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ lehˬ, yawˇ ga laˇ tuˬ, yawˇ geh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ leh maˇ g'aˇ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 50, ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Dawˇ haˍ tuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ ngaˬ htaꞈ kuˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ leh, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htawˇ kaꞈ, Daˍviˆ maˇ k'oˆ, Daˍyeˍlaˆ maˇ k'oˆ, Peˍtruˆ maˇ k'oˆ, Pawˇluꞈ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ leh, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ nyi ve awˬ hk'aw teˇ nyiˇ ha pawˆ g'a hpfuhˇ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh maˇ ga laˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, ga laˇ tuˬ lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ shawˉ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ, venˇbaˆ te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hk'aw nawˬ uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ tawˍ daꞈ-oꞈ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ geh tawˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha lehˬ nawˬ uiˍ la mvuh la tuˬ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi ma ceh piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ-a. Miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yaˇ cuˬ shi hk'e maˇ baˬ taˇ. Nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve toˬ laꞈ k'uˉ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hawˉ lo ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le sheh yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh nawˬ hk'aw uiˍ la heh la tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nyi ma teˇ shiˍ le htaꞈ nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ k'awꞈ htehˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ maˇ kawˆ ve awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ leh tawˍ daꞈ puiˉ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Haꞈ k'aˉ puiˉ leh hteˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˇ taˉ laˇ peuˬ. Shu htaꞈ haꞈ k'aˉ leh piˇ ve teˇ ceuˬ, shu g'a mawˬ tuˬ ponˬ ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Laꞈ sha paˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ, laꞈ mehˍ paˇ laꞈ shehˍ htaˇ taˇ shiˍ tcuh. Nawˬ te ve kanˉ chi hk'a peu-eˬ daꞈ ve cawˇ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon naꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ chehˇ ve chaw hui awˬ pon nawˬ ga piˇ taˇ piˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve ceˇ. Awˬ meh g'a tuˬ htaꞈ taˇ caˇ, nawˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ, nawˬ hk'aw lo G'uiˬsha hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ k'aˉ puiˉ leh hteˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˇ taˉ laˇ peuˬ. Shu htaꞈ haꞈ k'aˉ leh piˇ ve teˇ ceuˬ, shu g'a mawˬ tuˬ ponˬ ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Laꞈ sha paˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ, laꞈ mehˍ paˇ laꞈ shehˍ htaˇ taˇ shiˍ tcuh. Nawˬ te ve kanˉ chi hk'a peu-eˬ daꞈ ve cawˇ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon naꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ chehˇ ve chaw hui awˬ pon nawˬ ga piˇ taˇ piˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve ceˇ. Awˬ meh g'a tuˬ htaꞈ taˇ caˇ, nawˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ, nawˬ hk'aw lo G'uiˬsha hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ chehˇ ve chaw hui awˬ pon nawˬ ga piˇ taˇ piˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve ceˇ. Awˬ meh g'a tuˬ htaꞈ taˇ caˇ, nawˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ, nawˬ hk'aw lo G'uiˬsha hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'aw lo G'uiˬsha hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. chehˇ taˍ ve, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ. Ha lehˬ, ha lehˬ luˇ yaˇ, ha lehˬ, ha lehˬ luˇ yaˇ, ha lehˬ, ha lehˬ luˇ yaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Ha lehˬ, ha lehˬ luˇ yaˇ, ha lehˬ, ha lehˬ luˇ yaˇ, ha lehˬ, ha lehˬ luˇ yaˇ, teˇ geh chiˇ mvuh sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ. Laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ ve, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ co co g'a tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ. Teˇ shawˉ teˇ haˉ le ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ. Teˇ shawˉ teˇ haˉ le ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ. Ha lehˬ, ha lehˬ luˇ yaˇ, ha lehˬ, ha lehˬ luˇ yaˇ, ha lehˬ, ha lehˬ luˇ yaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Ha lehˬ, ha lehˬ luˇ yaˇ, ha lehˬ, ha lehˬ luˇ yaˇ, ha lehˬ, ha lehˬ luˇ yaˇ, teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. Ha lehˬ, ha lehˬ luˇ yaˇ, ha lehˬ, ha lehˬ luˇ yaˇ, ha lehˬ, ha lehˬ luˇ yaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Ha lehˬ, ha lehˬ luˇ yaˇ, ha lehˬ, ha lehˬ luˇ yaˇ, ha lehˬ, ha lehˬ luˇ yaˇ, teˇ geh chiˇ mvuh sheˍ. Teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a maˇ jaˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ. Teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'awˇ nyi leh chiˇ mvuh loˬ. Yawˇ ve bon teˇ yawˇ awˉ lawˉ ve maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ le le pawˆ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui geh yawˇ chehˇ leh, teˇ hpaˍ yawˇ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha bvuhꞈ uiˍ jaˇ. Teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'awˇ nyi leh chiˇ mvuh loˬ. Yawˇ ve bon teˇ yawˇ awˬ nu ve maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ le le pawˆ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. G'uiˬsha bvuhꞈ uiˍ jaˇ. Teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'awˇ nyi leh chiˇ mvuh loˬ. Yawˇ ve bon teˇ yawˇ awˬ nu ve maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ le le pawˆ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. One, two, three, go! G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ po, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ htaˇ, awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ hpawnˬ chiˇ mvuh. Miˬguiˬ ve a loˍ htaꞈ pa taˉ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'awˇ nyi dawˇ nyi, ngaˬ hui po yawˇ piˇ laˇ bon maˇ jaˇ. Teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ haꞈ shaˉ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˆ kuiˬ hk'aw lo dawˇ sha tcuh laˇ ve, Haˍleˍluˇyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ hpawnˬ leh chiˇ mvuh, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˇyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ hpawnˬ leh chiˇ mvuh, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ po, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ htaˇ, awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ hpawnˬ chiˇ mvuh. Miˬguiˬ ve a loˍ htaꞈ pa taˉ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'awˇ nyi dawˇ nyi, ngaˬ hui po yawˇ piˇ laˇ bon maˇ jaˇ. Teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ haꞈ shaˉ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˆ kuiˬ hk'aw lo dawˇ sha tcuh laˇ ve, Haˍleˍluˇyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ hpawnˬ leh chiˇ mvuh, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˇyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ hpawnˬ leh chiˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ haꞈ shaˉ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ kuiˬ hk'aw lo dawˇ sha tcuh laˇ ve, Haˍleˍluˇyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ hpaw leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˇyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ hpaw leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˇyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ hpaw leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˇyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ hpaw leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha. Teˇ tuˬ lawˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ, miˬguiˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ, hteˇ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ ngaˬ awˬ pon g'a nuˇ jaˇ. Ngaˬ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ, naˆ hoꞈ jaˇ ngaˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ ceh tiˉ k'ai g'a tuˬ le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ bon g'a vaˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ htaꞈ ponˬ ve k'o, ngaˬ awˬ pon awˬ nu ve G'uiˬsha maˇ cawˬ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh lo chehˇ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˬ ve pa taw, co ha maˇ shawˍ gaˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ. Ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha heuˬ leh g'a nuˇ jaˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ k'ai g'a tuˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve laˇ shehˍ, ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ, G'uiˬsha-oˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le le, hk'a hpawˇ chi hpawˇ chehˇ ve Manˇ miˬ, Htaiˇ miˬ, Laˇ miˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ le, teˇ kaˬ le le ve Laˇ huˍ yaˇ, naˍ hkawˇ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le awˬ ta te leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve le. Ngaˬ hui caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o hk'e, chi ve naˍ hkawˇ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ hkawˇ tawˇ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e te mawˬ daꞈ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma ve yaw gaˇ k'oˆ gaˇ ve cawˬ law k'o kaꞈ le, liꞈ bvuhꞈ leh awˬ k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ nawˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ hk'e, teˇ nyi le le tawˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'a dehꞈ maˇ tiˍ g'a sheˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ hk'e chi hk'e ceh tehꞈ a shaˍ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ ehꞈ teˇ geh k'awꞈ mawˬ daꞈ a. G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ cuˇ cuˇ cawˬ piˇ-oˆ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ.